Mel matu tala li tai au. Fina ngalo Yesu ye toi vai no toi le leilo vai. Ala tu saba vali. Matangata i to lua fo ia na fo i mai. Te fo i e mau ina ua umo al fasa toro Yesu. I loa e tangata i ala tu te saba vali fa tasi mai Yesu. I lungo lala, mawore la wanoa, ko mai na share to Yesu, mo fai loa to ia. Na fionga le tua e whaata tau ia Yesu. O na mala malama i leo le lava ai. Tali tonu o nisi nei o whamao. Fionga le tua mai whenginga tuai, ma le whenginga fōfo. Na share Yesu ia i la ua nala i ono mala malama le lava ai. Oli tusi Isaia, ua manua o ia o na wā tātou soli tū la whono. Ua momo o ia o na wā tātou wā mio leanga. O rewa inga e file mu wai tātou sa i ona lunga lea. O na whaarawa lava fōi ua maloloa i tātou. E ewa enga i le whai upu nā o le pāta tātou. E fōi wahenga o le pāta Yesu. O le pāta a tātou o le soli tū la whono, o le āmi o le anga, o le awa inga e mō tātou. A o le pāta Yesu, le tau ave ia le awa inga. A e le ia ngasala o ia. Ina ia mālolo ina i tātou. Le mālolo ina ngā e whaatau tangata, ua whaamangaro ina, whaamamaina. Whaafitai lea lofa, maua lunga, male matautia. Ua maua e tātou. Whai e leo ia masui o oe mao. Sa tātou sema tātou whaleto. A o ia. Ua maliu e sui ai tātou. Tātou sauni le tāo e whamanatu, sauningo e whamutunga lea. Mana tu natu wai lea lofa e le mawai. A lo fina ngalo o ia. Ia ki lia lau wa ai a Yesu. Ta mai whaman mole whapa ia i a reto le nei tae. Nau whamalolonga ato o toa lea. Yo mātou tino o manatu o ma fau sili le nganga. E nisi o lau e kaile si o lo mawhatia le nei tae o malanga le maliu mle oti. Talo le tua iai le whamaisenga rua nganga pa ia. Pa iatu pa iane pa i fo e whamalolo whamawhanawhanu. Tēnā le foi le ipo le whenga inga fōu i lo toto. Le e seisi tauranga e toi mana o mia. Wā tō tua re mātou whamama ina e pia re mātou whanongo e ni taia. O le mana o le toto. Ea whapa ia e o mātou tamai. I o swa whisi. Ane. O mana ia whaia le whaftai. Tango Yesu la reto o i tofi. I whetalai o tō whaia. Whaamantuma ia te. Tēnā ne fo i le ipu. Whatu soron toto. Hallelujah. Haftai le alofo amaranga leo le tua. E ui le lolo wala se fuanga ni vai tau. A lo tua vano me pe le tua tatu te moa la vanoa. E te su mai ma tatu mai. Moa la vano tatu te whama natu. Tona maliuti na marito kiona ato tō umo na ia sauni. I ele li. Whaman mole, a moa, ka ofisi tātou ta lia watasi. Whaman uere tuetu suma li tae, swa whaisu. Amen.
Samoa, fufanga se la toainga. Yeli. Ai foi se misi mentua ni se la toainga, fa noi melita ao. Ni se maftanga fufanga. Also, it's great to see Ilana lita ao yeli. Vala ya Yoba, to fe lo ya Yoba. O Yehova Rama Una Levi. Praise the Lord. Tato ye ni savalinga. Tu ulo wola ya ao le tua o ia na te pui na te leo leo. Tato te le loa tai ao nisi o whara lave whafo se I tu lai mai. Ai whatanga e lea tua e tai mua e lau savalinga. Tātou moa ene manuia, a tātou wawa yatu no toi whio mai, ora tātou sauni te lia le nei taia. Praise the Lord, praise the Lord. A uma, a e te lia, whamale mole. Whaisau te talo mo se isi tangata le nei taia, o te talo mo e, talo mo se isi tangata. Pray for somebody else this morning that you can remember. Vatua le nganga pa ia o le tua ia te oi.
A whai oro wa te ri polo a whina te talo mo ia. A whai oro tō lua te talo mo ia. A o te talo mo e. Talo mo se tangata ni taia. Liso tātou ai ngai kāre sia pe ona tā ua. Hallelujah. Rai tātou talia le soafo le tua le tamā. Le tua le alo le tua le anganga pa ia. Tātou talia. Aua nei whaititia lo lava vi inga no mātou tamai. Hallelujah. Lumalo no whali o mātou mara onga nei tai ao, nisi o mātou a inga mo wō. Mātou e kāle sia na tau tau o lātou swafa. Sila sila ane, whamanuia, whamawhanwhan, i lo swafa Yesu. Talo whaman more whawha ia, suruaki a rau whanau. E ngata online, a oina le nei tai a. Wā vai malimo lau marua. Ka manuia e lau whanau, a ale le fōa i taulanga. Swafa Yesu, amen, amen. Tō langa mai lalo hautai, ya. Tuatu el team was se fa una la tua ftanga ya. Ai leo sa tu talo ni tai. Amen.